Dros 2 o flynyddoedd, o'r bryniau a'r mynyddoedd, daeth 30 o ffermwyr dewr i ymladd am deitl. Am fraint. Am anrhydedd teitl Fferm Ffactor Cymru. Gorchfygwyd rhai yng nglaw y gwanwyn, yn haul yr haf, refio a ffensio. Yn chwysu wrth dorchi llewis. Siom yn sŵn sgyrnygu peiriannau ac ymatal anifeiliaid. Brwydro gyda bredd tractor a rhuo mochyn. Popeth i brofi, bob dim i'w golli. Os oedden nhw wedi gadael fi mewn un wythnos arall, bydden nhw wedi gweld beth allai wneud. Ond daeth haul ar fryn i dri amaethwr arbennig. O Aberteifi, Aled Rhys. Teifi o Gastell Newydd Emlyn. A Malcolm o Ben Llŷn. Ond pwy fydd yn disgleirio leni? Deg ffermwr. 2 feirniad. 1 wobr. Dyma Fferm Ffactor 2012. Mae'r frwydr ar gychwyn.